Penyakit batuk umumnya kerap dialami oleh siapa saja, bahkan kondisi tersebut menimbulkan rasa yang tidak nyaman. Meskipun terlihat sepele, batuk yang tak kunjung sembuh perlu diwaspadai. Dikutip dari Tribun Health, pada umumnya banyak orang yang menyepelekan batuk. Batuk yang dialami 3 minggu berturut-turut bisa jadi salah satu gejala seseorang mengalami penyakit TBC. Tuberkulosis atau TBC adalah penyakit menular yang menyerang paru-paru. Menurut WHO, pada tahun 2020 terdapat 1,5 juta orang meninggal akibat penyakit TBC. Penderita TBC akan merasakan berbagai gejala seperti batuk darah disertai dahak, nyeri dada, batuk tak kunjung sembuh selama 3 minggu, demam, mudah lelah, hilangnya nafsu makan. Tak hanya itu saja, penyakit TB juga menyebar ke organ lain hingga menimbulkan kerusakan. Di antaranya, gangguan ginjal, sakit sekitar tulang belakang, mual dan muntah, kehilangan kesadaran, serta bingung. Untuk mencegah terjadinya TBC, sebaiknya Tribuners menghindari kontak langsung dengan seseorang yang sedang sakit dan memakai masker saat berada di tempat ramai. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Health selanjutnya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.